Churachandpur case on a Kaukiba Hotel Shutdown na Chowna Kaiba Houkhre More Dasu protest Houkhre Kangpokpi Kendrigi MLA Nemchakib Jena Kuki Miam Yapamagi Mahokta Deputy Chief Minister when a Wasaklo Kibaduga Churachandpur Kendrigi MLA LM Kauti Amasung Tipai Mukendrigi MLA Ngur Sanglur Sanati Anina Wasaklo Bagi Thoram the Sarugya Kibadubu Yaning the Bafungdok to na case on a Kaukiba Bandna Churachandpur District Mausagi Punsi the Chowna Kaiba Houkhre Khongjang Manung the new Lamkada protesters in the Gari and Itugaiduna Amangata Thoan Tengnopal amasung More da Sukuki MLA ahumna popular government semada saugotpa yaningde haina protest sathakre case ona kaukiba ban aduna maram oiraga Churachandpur district agi mapung oina Churachandpur amasung Tuibong area da dukan amasung kaithel yauna karbar gi mafam pumba thonglonaki lambida yamlaba protester sing thoraktuna achat awok sing thingki Tuibong bazar da hena ban gi khongjang yamna kanki adubu numit yungba matung pung taragani thoi khara helakpada Kuki Human Organization for Human Rights na Chatkiba mass public rally ga mari lainana keso gi ban gi khongjang adu suspend tauki mapung oina rally asida miya mapung fana saruk yanabagi damakta ban gi khongjang adu suspend tauki bani haina keso gi maikai dagi cherol thoktuna miyam na khangan bayawna Churachandpur area da publicity chatki Kuki Women Organization for Human Rights ki maikai dagi phongdok lebana hojik lairiba phiba masida Kuki jo MLA singna popular government semada saruk yaba yaningde Deputy Chief Minister Nemchakib gen resign tawbani haina dabi tauki Amaram the Chief Minister Yumnam Khemchana Luchingba na Wulangak Semada Semlakpada Kuki Jo MLA Kharana Sarugyaba Yaning de Haina Kuki Human Organization for Human Rights Kilamjing Makada Tengnopal District ki Manung Chanba More Town da Kuki Jo Miyam na kan protest Houkhre Hill Travel Council More Keso More Kuki Chief Association More amasung More Youth Club yauna tongan baluf mayam gi mute sing sarugyaduna Pangthokiba rally adu Hill Travel Council More gi office tagi PHC taba lambi da laklaga More police station More town amasung More forest Gate found na chaluraga hanagi lamthafam da loishinki rally adu da sarugyakhiba singna separate administration demand pigadabani popular government semada Kuki jo MLA sing yabu yaning de haina kholau kaya sulauki rally adu ga mari lainana More town manung da laiba dukan amasung kaithel sing thonglonaki khongjang adu gi saruk ama oina popular government semada yauriba Kuki MLA sing gi effigy mai thaki Cycle da su yamnaba Kukising na protest rally chatuna deputy CM Nemchakib Jen gi thawong yaningde Nemchakib Jen resign tawgadabani haina kholau kaya lauki protest rally adu chatna bhonabada security force na yamna chawna muknaba thoki hairi police forcing modernization tawnaba Ministry of Home Affairs na lupa crore 196.61 sanction tawkhre Manipur Kanglup ki irang thoktuna charangnaba phibam amada lairiba asi kokhanabagi-damak amadi state asida law and order ningthina ngaksenabagi-damak akhanaba miyeng thamduna state police forcing modernization tawnaba Ministry of Home Affairs MSA Government of India lupa crore 196.61 sanction tawkhre haidi Hiramasiga mari lainana MSA na thokiba notification amada ministry asina Manipur gi oina khanaba miyeng thamduna state asida law and order ningthina ngakpa ngamnabagi-damak state police force asi modernization tawba tangai fadaba Laibana state asigi oina cybercrime helpline asi ningthina mathau tawhanba haukibaga loinana cyber forensic division amasu hangdokre aduga remote location kontraga humdoi CCTV surveillance khinba hore hari Manipur state ki oina police force modernization gi damak security mobility forensic equipment amasung smart policing initiative sing ningthina lehenabagi damak ministry asina lupa crore 196.61 asi sanction tawduna police force singi mapangal kangkhat hannaba honaragani hari masagi mathakta lupa crore yangkhaiga mari sanction tawduna police infrastructure development project ki makada police station sing renovation tawba barrack quarter amasung peace camp sing sabagi thabak paikhatpa houkhre SASCI gi makada achoba project taraga taruk approve tawkhre amadi Mantri Purkhida leiba Police Museum ama yauba anaba police headquarter ama sangakre 2025-26 ta tokhaiba investment tawduna Manipur state ta fire amasung emergency servicing infrastructure sing fagadhanabagi damak rescue equipment sing leishinduna punna personal lishing humfuga humdoida training pikre aduga mock drill lising amaga chamanga rom pangthokre hairi paikhaliba police force modernization scheme asigi mahi oina narcotic amari leinaba case chada 90 amadi Kuina Panduna Leramba crime scene investigation case chada 96 disposed tawduna criminal justice delivery da hainingai leitana improvement leiri haidi NIA ki case sing amari leinana special court Manipur lingle police modernization ga mari leinana lupa crore 196.61 MSN approved tawkhre Manipur justice delivery system asi hena mapangal kangkhar hanaba Manipur sarkar gi maikai digi tongan makhongthang sing paikhat kibaga loinana NIA ga mari leinaba case sing gi oina special court Manipur lingle
Police modernization ga mari leinana lupa crore 196.61 MSA na approve tawre haina official statement amana hairi. Makata na haribana police modernization gi thabak thoram singda kanma mieng thambaga loinana cyber crime helpline mapung fana operate tawre cyber forensic division lingba yauna remote location kuntra ga humdoida CCTV surveillance expand tawre police infrastructure develop tawbagi thabak su khumang chawsinni changsilli. SAACI gi makhada Major project taragataru approved tawre Mantri Pukrida new police headquarters sangaba yauna Imphal police museum leire. In 2025-26 ta fire amasung emergency service ka mari leinana thabak thoram kaya paikhale tha kharagi mamangda thokiba ising ichaw aduda mioi lising amagi mathakta rescue tawki anauba criminal law sigi mathau taba sing adu paikhanabagi damakta Directorate of Forensic Science hena mapanga kankhat hanbaga loinana mobile forensic van advanced laboratory DNA Analysis Wing, Cyber Forensic Facility Lingba yauna, Manpower henggathalle Justice Delivery System mapanga kangkhal hannabagi damakta tongan mathabak thoram kaya paikhatpa yauna, Kukchingda District and Session Court Building sangakhre loinana, Judicial Magistrate First Class ki Court mapung fana mathau tawre District and Session Court Chandel su lingba yauna Churachandpur gi oina su yatra hunkhre. Mauda Judicial Magistrate First Class ki Court lingba yauna mapung fan na thabak tawre extortion thingnaba economic normalcy da ayat apan pidanaba state and district level anti-extortion unit lingba yauna pungkun mari chof na headline hangdoktuna thabak tawri masina maram oiduna mioi chamapan ga kunga mari fagat kre central government gi matenga loinana mapung phaba humanitarian measures sing lokhatli. In 2025 ki November amadagi IDP sing makhoi gi hanagi yum sing da hanjil hanba Houkhre lupa crore 523 gi resettlement and rehabilitation package ki makhada tangkak naina IDP sing hundabagi thabak chathari makhada na government gi maikai degi tangkak naina security hengat hanba yauna phase 9 resettlement gi thabak chathaki gani hari. Manipur gi irang asigi solution puraknaba center na thamoi sengba amasung transparent leina thabak paikhatkadabani MP Bimol. Manipur da houjik leiriba irang asigi waroisin puraknaba central government na thamoi sengba amasung transparent leina thabak paikhatkadabani loinana state government na mapung fa na thabak tawba ngamnabagi damakta mathau taba condition sing amasung institution support sing pigadabani haina Lok Sabha gi MP Bimol akoijam na phongdokre mahangna makhata na haikibada Manipur da houjik thokliba irang asi santi oina waroisin puraknaba honabada irang sagatpa pamba kharana ayet apan pibagi thawong sing chathari. Thawong asi paksana chathabana te jaga khara khakta da chathabani hariba element sing asina irang asi hek horakpadagi mapung oiba role lobada natana mausa gi phibam da hanjilakna bahona bada leptana apan mapibagi thawong kaya chathari irang asi shanti oiba mawongda loishinna bahona riba sigi mayokta radical element kaya ama leiri masina maram oiraga hingsa asi chatharakhibani adubu hingsa asi paksana chathaba manate akaknaba jaga khara da chathabani irang sagatpa pamba mioi khara asina chathariba thawong sing asi yamna laibak thibani makhoida awat apa kaya ama Rabasu wari watai sanaduna amasung constitutional oiba pambaina madubu loishina bahona bayai maram aduna kanagumba amatana lobu makuta paiduna sanaba yaloidabani Government of India gi maikaidagi su Manipur gi houjik leiriba fibam asigi waroisin ama lakna bahona bada thamoi sengna amasung transparent oiba mawong thabak tawgadabani anauba lenga asigi chief minister na constituency value asi lehengadabani Government of India na irang asigi waroisin purakna bahona bada thamoi sengna thabak tawbada natana state government na mapung fana thabak tawna bahona bada mathau phibam sing adu lehengadabani constitution gi autonomy sing asi defense tawnaba honabada anawo chief minister asina constitution gi morality adu legadabani haiki. Churachandpur da houjik thokliba hingsa gi thawdo asiga mari leinana Minister Govindas Konthaujamna haikibada Churachandpur da houjik mapung fana normal oire haiba yadri ayet apan khara leirabasu situation asi under control makhada leire makoi gi maikai degi pendaba kaya phongdokpaga mari leinana khongjang changsilabasu hingsa gi thawong amata thokpa leite jaga aduda security mapung fana leire sarkar asina khudaki oina action lobadi leitri adubu mafam aduda santi pamba mioi kaya su leiri hairaduna tamna hariba phibam asi fagalakani haiki. Manipur sarkar na chalaiba electronic factory sing lignaba MP Sanajawana parliament da taksinkhre. Manipur da sarkar na chalaiba electronic factory sing lignaba Rajya Sabha gi MP Sanajawana ngasi parliament ki zero award da taksinkhre. Ngasi parliament ki zero award da MP asina Manipur da sarkar na chalaiba electrical garment PSU public sector undertaking factory sing semganaba wafam pukhaladuna Manipur asi chawrangna mioi lak kunthra rom tamak leiba apikpa state amani state asida houjik fawbagi oina chawba industrial corporate house ama fawba leite houjik chalairiba sing asidi apikpa enterprises kara khaktani nauna phongkiba population census ki matungina state asigi literacy ki rate asi chada
76.94 oiri ing 2022-23 gi report matungina laiba asigi lairiba chahigi unemployment rate asi changchatta chada 3.2 ni adubu Manipur gi oina di chada 4.7 lairi Manipur gi oina lairik laisugi mangal fanglaba thabak fangriba mi gi masing asuki matik hengalakli lamdam asida electronic electrical computer amasung atai engineering branch singi degree amasung diploma pairaba naha sing yauna Makut masa hairaba naha sing aduki matik lairi hariba larik laisu hairaba naha singi mirol asida thabak pinabagi damak state asida electronic electrical ready-made garment singi Oiba public sector undertaking singi assembly unit sanction taunaba union government gi pukning chingsili khongthang asina mai pakna paikalabadi state asigi semitlon fagarhanbada mateng pangbo oina electronic electrical computer gi part macha macha sing state asida sajaba yaragani Hariba khongthang asina state asigi thabak phangriba naha singda thabak pinabagi khudongchaba adusu fangbada natana lamdam asigi semitlon fagarhanbada su chauna mateng panglagani naha sing mayai ka bachinjak talukkhibadagi su kanba ngamlagani loinana leiba asigi phibam fagarhanaba honabada su saruk yaba ngamlagani haina MP Sana Jawbana house ki puning chingsinki ngak semba yawbagi MLA ahum Kukising na boycott tawkhre nemcha kipgen khaute amasung ursanglur gi mintam kuki taba mafam singda mai thakre BJP के नेशनल लीडरसिंग लौखलकपा खनब खोंगथांगी मखादा कांगपोकपी के MLA नेमचा किपगेन बो डिप्टी चीफ मिनिस्टर ओइना वासक लौहनखिबा अमसुंग चुराचंदपुर असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी के MLA LM खौती अमसुंग तिपाइमुक असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी के MLA ngursanglur sanathebु इम्फालदा पुरक्तुना वासक लौबन चिंगबगी थौरम याहोलुबदगी सावरबा कुकी की कांगबु खरना MLA ahum adubu social boycott tawkhre MLA ahum gi mitam mafam kaya marum da mai thakre Manipur da ingtapa puraknaba center na lokholakpa khongthangi makada BJP gi MLA sing pusilakpa bu kuki kharana yamna kana yaningdaba fongdoknaraki pung 12 gi total shutdown taraki maduda sunatana yungawba kuki gi naha kaya marum lambi da thoraktuna mai thaba lambi da lakpa gari sing thugaibana chingba pamdaba thodok kaya thoalaki masing amlaba nupi sing lambi da thoraktuna MLA ahum gi maming palaga micheni hana law khonglaki MLA ahum gi maral mathum sing soktanaba central force na akan bathabak lokhatpaga loina ngak senbagi thabak chathari kuki naha kaya ga central force sing amukna bagi thodok thokki central force sing na kablakpa tear gas Sel na panbadagi asopan yawnaki hairi Kangpokpi district ki manung chanba cycle da miyam thorak naraki amasung lambi thingduna protest tawki more da masing yamlaba miyam na kuki jo MLA ahum gi mayok ta pen da bagi kholau lauraduna wakat khongcha chatki Churachandpur maike da total shutdown tawsenduna micha miyam da ngasi ayuktagi hauna awaban nanganki shutdown sogotpa kangbu sing lambi da lakpa makhal kaya gi gari sing thugai ki lambi da nung paisenduna lambi chatanaba thinglaga thamki makhoina gari thugai baduda Mizoram lomdagi lakpa gari ama yaurubadagi state aduda leiba miyoi kayana su kuki jogi protest adu yaningdaba phongdoraki indigenous tribes advocacy committee na kuki jogi MLA ahum matu nama sokpa yaroi haina warning tawkhre